«Модная этника» адӟытон вашкала дӥськут шоры учкон малпанъёсты берыктӥз. Уно даур талэсь азьвыл куэм дэремъёс вылэ пыкиськыса, кыза узы, тылобурдо малпанъёс но мукет аспӧртэм яркыт туала этнодӥськут коллекциос кылдӥзы. Туж трос выль ужъёс, сыӵе трос современный лэсьтэм изделиос вань, кудӥз ке туала арын можно асьмелы нуллыны. И именно шумпотӥсько то, что пиналъёслы лэсьтэмын. «Этника перезагрузка» ӵектослэн валтӥсь ужпумез — вашкалазэ туала улонэ поттон. Со понна кибашлы юрттӥсь ӧнерчиосын ӵош дӥськутъя дизайнеръёс ужазы. Кагаз вылысь малпам дӥськутэз улонэ выжтыны дышизы Вуж Моньялась кибашлыос но. Соос нырысьсэ дизайнерлэн эскизэзъя ужазы. Ми кыӵе ке но рамкаенгес ужаськом, дом ремёселъёс. А дизайнер со обширно, охватывает, шуод-а, мар-а ни. Но соослэн интересныйгес, соослэн мукет образ, со тани вуриськыны уг быгатӥськы но, кыськыны уг быгатӥськы шуыса, со ми доры обратилась, милемлы со кельшиз. Ува ёросысь Узей-Тукля гуртысь кибашлыос музъем пужы коллекцизы бордын ужаны 2018-тӥ арысен кутскизы. Мийым тыршизы Мускуысь егит дизайнерен. Кибашлыослэн быгатонзы, шӧдонзы но туала улонэн одӥг пыдысь вамышъямзы усто емыш сётӥз. Туннэ ведь улонлэн куронэз сыӵе, коньдон но быгатом, и кыӵе ке но асьме модный, стильный мед кылдоз шуыса. И тани та вылын ужа вань командамы, шуом. Вот, соин ик пӧртэм костюмъёс кылдыло, куэммаз ке, пӧртэм амалэн вуреммаз ке, мыным тани соос пальто но куыса, таӵе нуллӥсько, мыным со туж яра. Выдали сразу несколько костюмов, которые мы по проекту приобрели фонд лучших изделий Республиканского центра народного творчества. И эти изделия останутся у нас, и они будут популяризовать народное декоративно-прикладное искусство Удмуртии. Проектъёслэсь калыклы тунсыко луэмзэ чакласа, калык творчествоя элькун юртысь ӧнерчиос выль ӵектос дасяло ни. Сӥземын со луоз воргоронъёслэн дӥськутсылы. Нош нылкышно дӥськутлы сӥзем адӟытон 25-тӥ тулыспалозь ужалоз на. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Зелененький, «Иворъёс».